Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Takumananso lero pa 8 August 2024 ndipo ndi lachinayi. Pa tsiku limeneli tikukumbukira Dominic Woyera amene anali wansembe. Tifuna kuphunzira moyo wake komanso kuyesetsa kuti tigwiritse ntchito mphamvu nzeru zimene mwadatipatsa mopititsa patsogolo ubwino wa Mulungu ndi kuthandizira anthu ena monga Dominic adachitira. Mawu a tsiku la lero akuchokera woyamba m'buku la Yeremiya mutu 31 kuyambira ndime ya 31 kulekeza ndime ya 34. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Naomi Floriano kuchokera ku Dwangwa Outstation St. Barnabas Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wabwino kuchokera mu uthenga wa Mateyu mutu 16 kuyambira ndime ya 13 kulekeza ndime ya 23. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tikhale limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yeremiya. Chauta akunena kuti akubwera masiku pamene ndidzachite pangano chatsopano ndi anthu a ku Israeli ndi a ku Yuda. Sichidzakhalanso ngati pangano chija chimene ndidachita ndi makolo awo pamene ndidawagwira padzanja kuwatulutsa ku dziko la Igupto. Pangano chimenecho iwo adaphwanya. Ngakhale ndidali mbuye wawo, koma pangano chimene ndidzachite ndi anthu a ku Israeli atatha masiku amenewo ndi ichi: ndidzayika malamulo anga mwa iwo, ndidzachita kuwalemba m'mitima mwawo. Tsono ineyo ndidzakhala Mulungu wawo ndipo iwo adzakhala anthu anga. Nthawi imeneyo wina sadzachitanso kuphunzitsa mnzake kapena m'bale wake kuti adziwe chauta, pakuti onsewo ana ndi akulu omwe adzandidziwa. Ndidzawakhululukira machimo awo, sindidzakumbukiranso machimo awowo, akutero chauta. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mu mthenga woyera mungadalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adafika ku madera a ku Kaisareya Filipi. Adafunsa ophunzira ake kuti, kodi anthu amati Mwana wa Munthu ndine yani? Iwo adati, ena amati ndinu Yohane M'batizi, ena amati ndinu Eliya, enanso amati ndinu Yeremiya kapena mmodzi mwa aneneri. Apo Yesu adafunsa kuti, nanga inuyo mumati ndine yani? Simoni Petro adayankha kuti, inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja, Mwana wa Mulungu wamoyo. Yesu adamuwuza kuti, ndiwe wodala Simoni mwana wa Yona, pakuti si munthu wakuwululira zimenezi ayi, koma Atate anga amene ali kumwamba. Ndipo ine ndikuti, ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe limeneli ndidzamanga mpingo wanga, ndipo ngakhale mphamvu za imfa sizidzawugonjetsa.
ndidzakupatsa makiyi a ufumu wakumwamba, kotero kuti zimene udzamange pansi pano zidzamangidwa ndi kumwamba komwe, ndipo zimene udzamasulira pansi pano zidzamasulidwa ndi kumwamba komwe. Yesu atanena zimenezi adalamula ophunzira aja kuti asauze munthu aliyense kuti iye ndiye mpulumutsi wolonjezedwa uja. Kuyambira nthawi imeneyo Yesu adayamba kudziwitsa ophunzira ake kuti ndiyenera kupita ku Yerusalemu. Kumeneko akulu a Yuda ndi akulu ansembe ndi aphunzitsi amalamulo adzandizunza kwambiri. Ndidzaphedwa, koma mkucha wake ndidzauka. Apo Petro adamtengera pambali nayamba kumdzudzula adati, pepani Ambuye, zisatero ayi. Mulungu asalole zimenezi. Koma Yesu adacheuka namdzudzula adati, choka apa iwe Satana, ufuna kundilakwitsa. Maganizo akowa si maganizo a Mulungu ayi, ndi maganizo anthu chabe. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa ina Ambuye Yesu Kristu. Uthenga umene tawerenga posachedwawo ukutipatsa nkhani zingapo. Poyamba tikuona tsopano chitsimikizo cha mpingo. Ndipo ndikamati mpingo ndikukamba za mpingo wa Eklezia Katolika. Ndi Ambuye Mulungu akuyamba tsopano mpingo umenewo kudzera mu ophunzira ake. Mujati manena kuti Eklezia Katolika muyambitso wake kapena munthu wake ndi Yesu Kristu mwini, ndipo ophunzira ake ndimadathandizira kuti mpingo ukhazikike. Ndipo tikuonanso tsopano kuti pamene mpingo ukhazikika, Ambuye Mulungu adayikanso mphamvu mwa ophunzira ake, amene lero ndi atumiki a mu mpingo amene tili nawo. Ndikudzera mwa atumiki amene adayamba na Yesu Kristu aja, Simoni Petro ndi ophunzira ake onse, akuwapatsa mphamvu yakumanga ndi kumasula, ndipo akuwapatsa makiyi. Izi ndi zinthu zimene zikuulula chinsinsi cha mpingo. Ndipo koposaposanso Ambuye Mulungu mwini akudziulula iye mwini kuti ndiye mpulumutsi wolonjezedwa uja. Zambiri anthu amakhala kumafunsa kuti ndi pati, kuti mpingo lalena pati zimenezi, mmango zipeka. Mawalero akutitsimikizira ndi kutiyankha zimenezo, kunena kuti Yesu Kristu mwini adatsimikiza ndithu kuti iye ndiye mpulumutsi wolonjezedwa uja. Kodi ngati iye mwini adatsimikiza, chifukwa chani nafe timakhala tikukayikakayika? Chifukwa chani nafe timakhala ndi mafunso osayenera pa za umulungu wa Ambuye athu Yesu Kristu? Mpingo wake kwa Eklezia Katolika ndi mpingo di wamphamvu, mpingo wa pamalo ponse. Ndipo ndi mpingo umene tsopano pamene Ambuye Mulungu atayamba kugwira ntchito yake limodzi ndi ophunzira aja, akuzindikira kuti sakhala kwa nthawi yonse pa dziko lapansi mu munthu ayi, ayenera kuti abwerere kwa Mulungu mwini wake. Ndipo mphamvu za iye tsopano akuzisiya mu ophunzira ake. Ndikuyambirira kwenikweni akupereka funso limene ndi funso lovuta kwa inafe. Kodi anthu amati ndine yani? Chilipo chimene yemwe ankadziwa ndithu kuti chibwera kutsogolopo. Ndi anthu aja out of extance akuyankha tsopano. Ena amati ndine Eliya, ena amati mwakuti, ena amati mwakuti. Inuyo muli nane pano chali chimuno, kodi anthu amati ndinu yani? Kapena ine ndemwe amene tikulalikira pano, kodi anthu amati ndine yani? Ndi funso lovuta kwambiri, maka kuti anthu akuuze zenizeni zoona za iwe. Tithokoza kuti Ambuye Mulungu adamuyankha moyenerera. Ayi amati ndine Eliya, ayi amati mwakuti, kaya za inu anganene kuti chani anthu sitikudziwa. Koma aliyense mwa ife amatipatsa mayina osiyanasiyana anthu. Ndipo mutafunsa anzanuwo kuti amati ndinu yani, mungathe kudabwitsidwanso kwa basa za dzina lanu limene anthu adakupatsani pa zinthu zimene nomwe umachita. Ndipo choki amene pafusameli tsopano Simoni Petro akuyankha mwakuulula chimene iye Kristu ali. Inuto ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja, mwana wa Mulungu wa moyo.
ndi Ambuye Yesu tsopano akumufotokozera wayankha bwino, koma zimene zisadachokere mwa iwe ayi nzake za Ambuye Mulungu. Ndikamba kachimene chiti Mulungu akugwiritsa ntchito iwemwe ndiwe Petro tsopano, ndipo udzakhala thanthwe limene lidzamangapo mpingo wanga, ndipo mphamvu za imfa sizidzaugonjetsa mpingo umenewo. Mawu amphamvu kwambiri amene Ambuye Mulungu adapereka kwa ife tonse. Mpaka Eklesia Katolika adzapitirira, angakhale ena ataumbulumbunda chotani ndi makhalidwe awo, atawononga motani, kusakaza motani, Eklesia Katolika amapitirirabe, sadzabwerera mbuyo, amapitirirabe. Ndipo tikaona history kapena mbiri imene mpingo wa Eklesia Katolika wadutsamo, chikhala mipingo itinati bwezi mwina itatha kalekale, wadutsa muzambiri Eklesia Katolika. Ndipo akunenetsa mphamvu za imfa sizidzaugonjetsa mpang'ono pomwe. Kwa ife amene tikhala pa parish, nthawi timakhala tikulandira misa every day. Akuti chechi si chimodzimodzi ayi, amatokhala mwina miyezi 4, miyezi 5 asanalandire nsembe ya misa, mwina chaka chimene kutha asanalandire nsembe ya misa. Koma kumene kuja Eklesia Katolika sadzafa ayi, wansembe atapita kamodzi pa miyezi 5 amakaupeza mpingo uja kupitirira. Tilipo anthu ena amene timadzimva kuti titachoka ifeyo mpingo ndoti utha, titachoka ifeyo Mulungu ndoti gulu litha. Chokani, koma mpingo susiya, umapitirirabe. Adzapezeka ena Ambuye Mulungu amapatsabe mphamvu anthu ena kunawugwira mpingo uja numapita chitsogolo. Tiona ukulu ndi mphamvu zimene zili mu Eklesia Katolika. Ena angathe kubwera nasokosa, koma ayi ndithu Eklesia Katolika amakhala kupitabe. Izo ndi mphamvu zimene Ambuye Mulungu adapereka. Ndi mwa atumiki ake onse mu mpingomo, ansembe adayikamonso mphamvu mwa iwo. Izi akuwapatsanso pano make muli kuthekera komanga komanso komasula. Izo zimene mwachitira pansi pano ndi kumwamba komwe, mpaka tsakamba zakusala kwitsa kwa mpingo, zakusala kwitsa kwa papa pa udindo wawo wakupereka zigamulo ndi maphunzitso, komanso mpingo woyankhula choona. Uhuru ndi Eklesia Katolika. Tidzinyadira za mpingo mphatso imene Ambuye Mulungu adatipatsa pa dziko lapansi pano. Ndi mpingo ukupitirira. Mwa atumiki ake ono adapatsa mungathe kumagwira ntchito izi, mpaka amachiza anthu, amapempherera anthu, kutsitsa nsembe ya misa zimene makhala tikuchita panoyi. Zonsezo ndi mphatso zimene Mulungu adayika mwa atumiki ake, zimene zimathandizira kuti mpingo uja udzinkana patsogolo. Tsiku ndi tsiku wansembe adzapereka nsembe ya misa, imene ija ili ngati fuel sopano ya mpingo kuti udzinkana patsogolo. Osamaphweketsa zimene zijayi. Adzamva machimo athu ndi mphamvu imene Mulungu adayika mwa iye, akugwira ntchito malo mwa Yesu Khristu persona, mpaka sopano mpingo uja umakhala upitirira, anthu namayeretsedwa. So mu mpingomu anthu athandizana pakuchita zabwino, ndipo anthu ochimwa akhululukidwa machimo nayeretsedwa, timapita chitsogolo tikupata chipulumutso chathu. Amene ndi Eklesia Katolika ameneyo. Tiziunyadira ndi kumaukonda mpingo wathuwo. Ndi pamene Khristu sopano wayankhula momuyamikira Petro, tikuonanso kumapeto pamene sopano akuwauza chenicheni cha iye, ine ndine mpulumutsi. Mapokhala mpulumutsi, izinso zidzandigwera mmoyo wanga. Mavuto adzabweranso, adzandivuzunza, adzandipha. Pakukhala olimbikira mu mpingo, pakukhala atumiki ake mu mpingo, mudzazunzikanso. That's a fact. Mudzakumananso ndi mavuto a moyo wanu, mavuto a utumiki wanu. Izo nzochitika ndi mmene moyo wathu ulili, tizivomereza zinthu zikamachitika. Sikuti poti ndine charismatic nthawi yonse mumadzapemphera anthu ena nachira, simudzaona mavuto moyo wanu. Ayi ndithu adzabwera mavuto ndithu. Nzokuthandizira kuti mulimbe muchikhulupiriro chanu, mumapita chitsogolo. Ndi Simoni Petro akubwera nadzamudzudzulanso. Iyayi zisatero Ambuye. Pomponso akumudzudzulanso, choka pa iwe Satana. Uchanamwimikira kale uja, apaso akamuza choka iwe Satana. Nkadakonda kumachita zabwino nthawi zonse, koma pena timalakwitsanso. Tikadakonda kukhala anthu olungama moyo wathu, koma pena timachimwanso. Tikadakonda kuchita chimene chifuniro cha Ambuye Mulungu, koma pena timalephera. Tizimpempha Ambuye Mulungu nthawi yonse atipatse maganizo oyenerera pa chimene adatiyitana, pa chimene tili.
maganizo okhazika mu mpingo osayendayenda kapena kumuphatikiza mbuye mulungu ayi. Lero mulandira Ukaristiya mupemphera nsembe ya misa masana mukadumpha zinthu zina ayi. Uhule umenewo mu mpingo Khristu amakana ndipo akukanitsitsa kwambiri zedi. Ndakutipempha khazikikani mumudziwa mbuye mulungu wanu mukhale mu chinthu chimene chocho ndipo mulungu emeyo adzakuthandiza ndi kutsogolerani. Inde kulephera udzakhalapo pa umunthu wathu koma sidzafokera zolephera zathuzo monga Simoni Petro akuchitira. Hayi, tidzadzudzula chalakwa china chilichonse chochitika mmoyo wathu ndi kuchilapa mpaka asembe walipo tatithandizire kuti tibwerenso pamaso pa Ambuye ndi kuyendanso mchiyero. Mulungu atsogolere mpingo wake, atsogolere atumiki ake ndipo atsogolere ife tonse natipatsa maganizo oyenera. Tafunire zabwino zonse onse achipani cha Dominicans amene lero ndi tsiku lawo, kuti Mulungu asamene chipanichi ndi kuwathandiza. Amen.